Oh, dah. Ado susu Bear Brand? Ado. Hah? Ciek tingga nyo. Ah, pas nah. Untuak bang tu nah. Siang lu. Ciek lu. Tapi apo, Bang? Tapi a lai ndak ado, ciek tu untuak bang, siang lu. Nah, ambiak teh susu ciek. Ciek nyo. Itu ciek, eh. Ciek. Sorang, eh. Salah yo salah, den nan mano raso. Batanam kasiah sayang babuah luko. Ah, pek memang buah, pek teh. Jangan nyiram tu. Minum sudah pasan, yo? Minum se ciek pasan, yo? Ah, ado lah, ado lain tu. Mi rebus ado, mi goreng ado. Ani, yo? Apolah, mi rebus lah. Mi rebus. Mi rebus, tapi masuak karbon lai sado. Aia abih. Hah? Aia abih. Mi ado mi rebus. Abih aia deh. Hah? Aia abih. Assalamualaikum. Salam. Kumuah, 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 kumuah. Hah? Itu sudah masukin. Alah, nambah wai dah. Lai mandi lingkuih. Hah? Iko tadi ko? Lai di parak. Iko lingkuih ko rancak untuak kesehatan tubuh alami. Iko bantuaknyo. Bantuak se nan, bantuak se nan mode iko, eh, cuman khasiatnyo rancak. Ndak tu. Balilah agak sakilo, eh. Agak 2 kilo, eh. Ndak. Alah, nak jual-jual dah. Bali. Hah? Bagai se nan galai mah. Tak, aku nak tu lain mah, tu bali. Tiok apo, tiok bali susu bebek, lai susu bebek. Tunjuk. Ni kan ado lah, cater ciek tingga lah tu. Ciek tingga lah. Ciek tingga lah. Tu punyo den lah. Pokok den dulu tibo siko. Den lah payah mintai-intai nah. Den mintai-intai, den di siko lah den kecek pasan ciek je den. Ndak ado, itu punyo den nah. Lah. Den punyo den. Ciek tu tingga. Yo. Iyo, ciek tu untuak agiah untuak awak mah. Iyo, tapi tapi lah dipasan den tadi, den baru tibo. Tapi itu punyo den nah. Punyo. Tu ang baru tibo, tu ang, den alun den ambiak, den lantan. Ndak ado, ndak ado merek di sinan Rio tu yang mangecek punyo den lah. Yo, den pasan tadi. Jan mah den, den lah, den lah. Tapi ciek ko tingga. Yo, tapi ciek tu lah bang pasan baru tibo tadi siko. Iyo, tapi apo? Ndak ado tapi apo lah, ko baru tibo ah, manyasak-nyasak. Anyo nunjuak, anyo nunjuak lah. Dah lah lamo den bang pasan lah. Eh, ndak ado lah. Tibo tu den pasan nak. Iko kadai, kadai sia? Kadai mayang. Awak kok mandian di siko? Itu pembeli lah, raja. Ndak ado pembeli. Den pi pembeli lah. Yang pi jua salah puang tu. Ndak ado, den nyo tu ciek. Den nyo tu ciek. Den bali tu tadi partamo. Den topi den itam warna lah. Den itam warna topi den. Ah, tu den merah. Den itam. Itam. Itu a hubungan, eh? Urang pakai topi itam ko nyo main ladiang urang mah. Dia main samurai. Merah. Merah darah. Dak bacakak-cakak ladiang siko tu. Sini, meh. Nah, pokok tu punyo den tu nah. Den tu nah, den. Den tu nah, den bayia bara ciek? Bara ciek, meh? Bara ciek? Bara ciek, meh? 20.000. Ah, den bayia 10.000 biaso lah. Den bayia 30.000. Den 30.000. Ha, ka tangan dah sapik, ah. Eh, den bayia 30.000. Den 40.000 den bayia. Den 20.000 den bayia. Den 20.000. Den 70.000 den bayia. Ku den lu. Alah, alah, alah. Ka sinan lu. Wah, ndak ado merek Rio siko dah. Merek bodoh ndak ado siko. Kini dak iko doh. Kan lah samo-samo gadang. Yo. Dibagi duo siko, bah. Ndak bisa bagi duo. Ndak ado carito bagi-bagi duo. Den dulu tibo siko tadi. Dulu tu den bagi duo, San. Ah, ndak ado carito, ndak ado carito. Ndak bisa, den ndak ikhlas, den ndak ikhlas, ndak ikhlas, den ndak satitiak pun ndak ikhlas, den. Yo. Tu kan bagi duo lah. Pokoknyo jan dibagi-bagi duo lah. Khasiatnyo akan kurang kalau dibagi duo. Ndak ikhlas den. Kini ka dijua tu indak? Iyo, ka dijua iko tu indak. Den ambiak mambali ko 50.000. Ah, den 60.000. Batuah batinggi-tinggian mah. Iyo, batinggi-tinggi mah. Tu sia nan tinggi, sia nan urang manjua. Den 70.000 lah. 75. 120. Yo, 140. Batinggi taruih sen dari den mah. Aku mah bisa den manang. Itu kalah namo Nabi, den lah 140. Yo, itu preman tibo tu. Ko a, ko manga? Iko awak baru tibo siko. Bali susu Bear Brand. Lah awak pasan ka Mayang. Ah, tibo urang mancongcong, urang nak mambali ko lah, udah lah mambali cak mano. Punyo walau lah. Bayia lu lah, lah. Ndak buliah bantuak itu, bro. Yo. Ndak buliah bantuak itu. Baa kok ndak buliah, Mak? Inyo nyen rumahnyo di ujuangnyo nah, di ujuang suduiknyo nah. Ha. Den ko rumah den di siko nyo. Kuah, kuah rumah den siko. Ha, yo salah dio tu. Ndak buliah untuak turun. Nah. Ndak buliah untuak turun. Awak harus turun ego awak. Awak yang mamasan dulu lah. Kecek mayang-mayang pasal ciek, asiang dulu, cok, cantik bang, cek. Ha, tu. Ha, tu baru nyo tibo siko mambali. Indak lah punyo aja. Ndak buliah mano itu dah. Inyo mamasan tapi ndak nyo ambiak tadi dulu dah. Kalau lah nyo ambiak di tangan inyo, baru bisa itu kecek punyo inyo. Kalau itu prinsip Godok, ndak buliah. Ya. Ndak buliah. Buliah, itu, Dok. Awak dalam bajua bali, barang badagang, urang lakat, ka diambiak dek awak. Ya. Walaupun rumah awak dakek juo, ndak buliah. Ndak bisa. Kan ndak ado ngecek. Kecek ambo kok alo tadi, apo anak awak mah lalok kok manangih ah. Heboh-heboh siko. Nyo ndak baitu doh, Mak, lah. Nyo iko ko lah den intai dari jauah-jauah hari. Ha. Susu ko lah den intai jauah-jauah hari. Dari ka den bali. Iyo. Alun lai, alun tahu. Ha, tu. Ka den bali ko kini. Oh, itu. Iyo. Salah Rio tu. Ndak buliah itu. Memang iyo lah nyo pasan jauah-jauah hari. Iyo. Tapi kan nyo pasan ka Mayang, awak lah pasan ka Mayang, baru tibo pasan lansuang. Ha, berarti Mayang lah salah. Hah? Yang buliah untuak tu. Kalau urang lah mamasan tu, diagiah sajo barang sakali. Jan ditahan-tahan barang. Nah, ndak buliah lah baitu. Berarti ndak salah Godok jo Rio tu. Ndak ado salah. Iyo. Berarti susu ko punyo, punyo urang kadai. Oh. Tantu urang kadai nan manjua mah. Iyo. Iyo. Cuman kini awak mambali. Awak mambali lah. Oh, salah Rio tu. Salah Rio tu, tu. Siok Godoknyo lah mambali. Ha. Lah Rio nyo alun akad lai. Awak dulu. Dulu Rio? Mamasan. Ah, berarti Godok salah. Iyo, tapi awak ingin bana mamiliki susu Bear Brand ko. Ha. Pingin bana? Pingin bana awak. Baru basitungkin bana kalian barabuik ko, susu apo namo ko? Ah, guno ko. Untuak daya tahan tubuah awak, untuak manahan covid, bia tubuah ko tahan dari covid, kuek, kuek. Oh. Iyo, ciek ko tingga lai, iyo. Ah, itu nyo awak dulu. Ndak ado carito ko lah. Lah. Baa ko, Bak, minum. Baik tak dah? Iko tak Namuah minum-minum model itu. Iyo. Tapi itu apo? Iyo. Itu apo, itu apo, apo? Ah. Godok ka, lai ka pingin ado jo di kampuang lai. Rio ka ilang namo ko. Tu bayi, Bang. Masuak sabuah tu. Hah? Letak. Dia bagi duo tadi, ndak nak ambiak. Satu lah dulu tadi tibo siko, ah. Tu lah nak ambiak, kok pulang tadi ni. Sudah tadi ni. Tantang preman. Den ndak sagan apak tadi, alah den pijak-pijak ni. Iyolah, den nampak lah ka malayang tangan den ni leh. Jadi den sagan badan den agak gadang sikit, badan den agak ragu ni sikit. Ndak dapek su bebel ni. Request ya, request. Lah ndak expire ko. Itu nan ka dikecekan tadi. Bah, bah. Caliaklah. Hah? Tahun bara? Tahun 2005 deh nah. Eh, lah 15 tahun. Tak dapek mangecek dari tadi. Jangan sampai ndak manjanguak kalian. Baik, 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 baik. Eh, duduak dah lu, duduak dah namanya. Iyo, tapi apo? Dak ado tapi-tapi apo lah, itu punyo. Manyasak-nyasak. Hanya nyuci, hanya nyuci lah. Den lah lamo den pasan, ya. Den lah jak. Den nyo tu ciek. Den, balik tu tadi partamo. Den topi den itam warna lah. Topi den itam warna. Den merah. Apo? Apo lah? Bara ciek, Bang? Bara ciek? 20 ribu. Ah, den bayia 30 ribu. Pakak 20 ribu, sah, kan? Iko den bayia 30. Den, ba den bayia 30 ribu. Den 40 ribu. Yo, tak bisa. Kau awak dulu tibo iko lah pasan tadi, ah. Den masan. Tibo-tibo inyo ka mamasan iko lah. Ah, ndak bisa banda tu, Mak. Jan susah tu. Bak sia. Bak sia. Ambiak tadi salasai, pulang tadi. Kecek ni bagi duo lah, dah. Kok satu lah? Ndak sagan apak lah, dek bayia, Mak. Ndak. Eh, eh, dia lah iko urang nak mambayia.